Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się w Kaszubskim Centrum Sportów Walki. Ja nazywam się Piotr Lewnaś, ze mną Paweł Pytka, trener i zawodnik piłki nożnej. Witam Cię. Witam. Dzisiaj porozmawiamy sobie głównie o piłce nożnej. Chciałbym, żebyśmy na początku skupili się na tej takiej nieco podwórkowej. Jesteś trenerem, jeszcze do niedawna trenerem dorosłej, nazwijmy to, drużyny KS Mścieszewice. Teraz trenujesz dzieciaczki do 4. klasy. Powiedz mi, lepiej sprawdzasz się w roli trenera, spełniasz się w roli trenera, czy zawodnika, który sam gdzieś tam na polu biega i stara się zdobywać bramki? W ostatnim czasie starałem się to godzić i można te dwie role pogodzić. Można czerpać sporo przyjemności z tego, że jest się trenerem małych dzieci, można czerpać sporo przyjemności z tego, że jest się trenerem zawodników dorosłych oraz godzić to z grą na boisku. Trener dorosłych piłkarzy i trener dzieci, która rola bardziej wymagająca, wymaga bardziej cierpliwości i zaangażowania? Trudno powiedzieć. To są zupełnie inne wyzwania. Pamiętajmy o tym, że troszeczkę o coś innego gramy w sporcie dziecięcym, o coś innego w sporcie dorosłym. Inne cele są przed nami, inna presja. Pamiętajmy o tym, że w meczach mistrzowskich w piłce dorosłej gramy o punkty i o pokonywanie kolejnych lig, kolejnych klas. Natomiast w piłce dziecięcej skupiamy się głównie na rozwoju i na zabawie. Sporym zainteresowaniem cieszy się Wasza szkółka piłkarska Jedyneczka? Jest faktycznie ten tak zwany efekt Lewandowskiego, że dzieciaki gdzieś tam widzą swoich idoli w telewizji, też chcą przyjść pograć? Sporym. My nigdy nie narzekaliśmy na brak zainteresowania. Od początku, gdy powstała inicjatywa szkółki piłkarskiej Jedyneczki, co roku około 30 chłopaków przychodzi do naszej szkółki i trenuje bardziej lub mniej regularnie. Część oczywiście się wykrusza, bo szukają innej swojej drogi, coś innego sprawia im frajdę. Czasami są kłopoty logistyczne, czasami rodzic nie może dowieźć chłopca na odpowiednią godzinę na zajęcia, natomiast nigdy nie narzekaliśmy na brak zainteresowania i też nie spodziewam się jakiejś zniżki zainteresowania w następnych latach. Zauważasz, że są takie dzieciaki, które gdzieś tam rokują, że widzi, że to już będzie talent, jeżeli gdzieś tam pójdzie tą drogą, to faktycznie może zajść daleko? Są takie przypadki? Są takie przypadki. Trudno powiedzieć, czy chłopak w wieku 8, 9 czy 10 lat będzie grał zawodowo w piłkę. Można powiedzieć jedynie, że ma jakieś predyspozycje ku temu, że wyróżnia się spośród innych chłopców, że zdobywa bramki, że piłka go szuka, że ma tyle samozaparcia i pozytywnej agresji w sobie, że bryluje na boisku. Są chłopcy, którzy zaczynają już osiągać sukcesy. Mamy chłopców w wieku kilkunastu lat, którzy grają już w innych klubach, bo z naszym skończyli przygodę. Mamy też, możemy się pochwalić również reprezentantem kadry Pomorza, który obecnie gra w Arce. Także nasi chłopcy osiągają sukcesy. Myślisz, że teraz jest dzieciakom łatwiej? Tych szkółek piłkarskich trochę powstaje. Wasza Jedyneczka, też tutaj niedawno gościliśmy trenera z Szargana Somonino. No, generalnie rodzice mają w czym wybierać teraz, a dzieciaki no, mają jednak dużo łatwiej niż kiedyś myśmy mieli za tych naszych czasów. Tylko gdzieś tam kawałek trawnika, 2 bramki i trzeba było sobie radzić. Teraz są szkółki, trenerzy. To chyba też wpływa jakoś na możliwości. No i w przyszłości gdzieś na te szersze kadry. I łatwiej i trudniej. No, na pewno łatwiej, dlatego że w każdej miejscowości właściwie mamy jakąś ofertę piłkarską dla małych chłopców, którzy chcieliby zacząć w wieku 5-6 lat. Natomiast no, trudność wiąże się pewnie z wyborem. Jak mamy kilka wyborów, no to zaczynamy się zastanawiać i szukamy najlepszego miejsca, szukamy najlepszej grupy, szukamy najlepszej atmosfery, najlepszego sprzętu, którym dysponuje konkretna szkółka. No i oczywiście, co jest kluczowe, najlepszych trenerów. Obserwuję często, że rodzice wożą swoje dzieci do różnych szkółek i próbują. Czasami nawet 3, 4 czy 5 prób podejmują i dopiero decydują się, do której szkółki poślą chłopca. Plany Jedyneczki na najbliższą przyszłość? Na pewno utrzymać to, co mamy, bo mamy
liczną grupę, około 60 chłopców w tej chwili regularnie uczestniczy na zajęciach. Oczywiście pozyskiwać nowych. Na pewno utrzymać to, co mamy, ale czekać też, co się wydarzy. My zawsze kierowaliśmy się również dobrem naszej szkoły i reprezentacją szkoły, także cieszymy się, że wyniki szkółki piłkarskiej przekładają się również na wyniki reprezentacji szkoły podstawowej nr 1. Osiągamy od kilku lat regularne sukcesy w Pucharze Tymbarku. W tym roku również zagramy na wiosnę w finałach wojewódzkich w Gdyni w kategorii U12. Ale chcielibyście, żeby ten rozwój w jedyneczce nie zatrzymał się na 4. klasie podstawówki, na tym wieku, tak? Tylko gdzieś tam w przyszłości kolejne grupy, kolejne oddziały otworzyć, jeżeli oczywiście możliwości pozwolą. Chcielibyśmy, no ale to pewne rzeczy są nie do przeskoczenia. Mamy taką bazę, jaką mamy. Mamy salę gimnastyczną, która no, nie do końca jest funkcjonalna w porównaniu do innych wielkich hal sportowych, które powstają wokół nas. Mamy boisko przyszkolne, jednak no, nie z taką nawierzchnią, jaką byśmy chcieli, nie z takimi dostosowanymi bramkami, więc nasze możliwości są ograniczone. Widzimy, co możemy i staramy się właśnie to wykorzystać jak najlepiej. Czekamy na to, co będzie. Najprawdopodobniej zmieni się otoczenie wokół szkoły. Czekamy na decyzje, które zapadną w sprawie boisk wielofunkcyjnych i być może zielonego boiska, które będzie zmodernizowane przy szkole i wtedy być może te możliwości będą większe, a chłopcy będą chętniej przez to przychodzili na zajęcia. No nic, tylko czekać. Na koniec jeszcze takie pytanie chciałem Ci zadać poza konkursem ze światowej piłki. Dosyć świeży temat. FIFA właśnie przegłosowała 48 państw w Mistrzostwach Świata, bo do tej pory mieliśmy 32. Pomysł budzi już tyle samo zachwytu, co kontrowersji. Jakie jest Twoje zdanie jako trenera i zawodnika? Decyzja zapadła, więc nie będę się buntował. Troszeczkę żałuję, że będzie coraz więcej meczów, które będą Rozgrzewkowymi takimi meczami? tak, można tak powiedzieć, które nie będą tyle emocji jakby w ludziach wzbudzać jak do tej pory. To jest oczywiście wielka szansa dla tych państw, dla tych reprezentacji, które w inny sposób nie mogłyby zaistnieć. Natomiast to pewnie się przełoży na jakość. No ale to nie jest pierwsza kontrowersyjna decyzja FIFA czy UEFA. No nic, zobaczymy. Z czasem wyjdzie na pewno. Dzięki za rozmowę. To będzie wszystko. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.